OK 的，但三位路线的看哪一点，哪边是？哪边怎么写的？三位写的，那在哪一部 A 呀？啊，手底下路啊，啊，你答应人家了，你就去了我呢。真的，那好哦，April 是路线，April 是在哪一部 A 呀？写的哪一组？你 October 加路线，哪个在哪一边是？Daylight saving 那个，New Zealand 嘛嘞漏的，I think Europe 嘛嘞漏的，Australia 嘞漏的，真的。这话少年女的呀，你咋都是啊，阳光了嘞。这个话 January 你怎么 January 老要哪里走路线？国内个老是连台呢，伢国内个老是连台呢。哎呀，过来一个。上面说的是俺那伊老是忙哪里的？Interesting。好，谢谢你的OK，这个呢，present perfect。啊，通常他们 listening 里呢都要啥讲啥嘞？listening 呢啥嘞？他讲了，listening 已经拿他们那边。好，快用起来呀！这个什么种 exercise 噶？什么种 exercise 噶？芭蕾之类噶？假如啊，拿糖比哦，把拿糖啊，没之类噶？假如 you're going to hear two university students，就这个叫哪那样？这个表里一道加，没这个这个表里一道加，没都那边高呢，是高是了，也没有道理嘛，数是了，明白了。Talking about an assignment 是了，都 assignment 里这个assignment 里这个背下来讲，那个 assignment 不如漏么嘞，是嘞，不如漏讲嘞，是嘞，讲表里，这个表里加吧。Before you listen，那么长的吗？Look at the list of activities。来，activities 超过些地方对吧？然后记来吧。好嘞，put the activities in the order which you think is best when writing an assignment。所以，这 activity 超过嘞，超过了记来吧。哎，记笔嘞，开始了。哎，这 activity 嘞，assignment 估计让我们首先背下先录完嘞，是吧？assign 来嘞，差异它记得好呢。Because any conversation 嘛，对吧？哦，背下漏掉不讲呢，背下已经漏掉不讲呢，然后这个漏掉吧，然后你表你下底吧，你别在那不漏嘞是吧？我撇完慢了样不呢？再到撇几吧，这不他妈的嘛，把这 make notes 哦，马上透明，right？然后这个 start to write 是吧？他啥比较重要没？Do research 是吧？他 research 到没有呢？都得在那漏没？下啥拍比下来几秒？Make a plan, so a blue gym, so a plan, no mail. Reread the books, so a south deep and patchy mail. Get a book list, so a palm is out in your jam. Shoe mail, no? Yeah, I send like the daddy go long through Simon Blue Lonely, so a down through swing ring it at my bye. But that lady who got the good send her deep behind, didn't it only pin, so. 比较 conversation 那趟那卡加入先，那那小学级不，都是古马他那呢，都是表里那呢好啦么好啦，比我路线偏了一点呢。Okay, so this is transcript. Where is my audio room? 你加一票呢？Thing three. What's that? Hi, Hi, Carl. Have you written your assignment yet? Sue. No, I haven't. But I've been trying to get some ideas together. What sorts of things have you been doing? Well, I've worked really hard for the last 2 weeks, and I've nearly finished all the books on the reading list. I've made quite a lot of notes, but they're not very structured. What about you? I did the reading a few weeks ago, and I made notes on the most important things. I've written a rough plan this morning.
and I was going to make a start on writing the assignment today, but I've decided I need to read the most important parts of the books again before I do that. I'm actually finding it quite hard. It's the first time I've ever had to write such a long essay, so I'm a bit nervous about it. Yes, it's the longest essay I've ever had to write as well. I find all the reading so difficult. I read 5 books last week, and they all said different things. So Sue, okay. Hi, Carl, the colleague. Have you written your assignment? Yes, sir. Assignment will be la. Carla, Babian, Biola. Hi, Sue. Do you know? Very good. What sort of things have you been doing, Zero? Well, I've worked really hard. Huh? Yeah, that's 2 weeks. And I have nearly finished all the books on the reading list. I have made quite a lot of notes, right? A lot of notes, but don't matter that. Quite a lot of but it's not very structured. Structured. Use the word. What's the exact word for structured? Structure? Okay. What about user? I did the reading a few weeks ago. What's your one? And I make notes of the most important things, most important things. Very good. I've written a rough plan this morning. And I was going to make a start. Assignment today. But I have decided I need to read the most important parts of the book again. Before I do that, I usually. Oh,
ရေးဖို့အဆင်ပြေသလားဖြစ်ရေးဖို့ ready ဖြစ်သလားဖြစ်နေပြီဒါပေမဲ့အရေးကြီးတဲ့အပိုင်းကိုပြန်ဖတ်ဖို့စီစဉ်ထားတယ် I'm actually finding it quite hard ဆိုတော့ I'm actually finding it quite hard အသာဟိုနည်းချက်တယ်ပေါ့ဒီဟာဒီဘာနေလဲဒီကဲလ်အားလားခက်တယ်ငါငါဒီဒီအိစာ what is it ဒီ assignment တော်တော်ခက်တယ်လို့ငါတကယ်ထင်ဟုတ်ဟုတ် right တော်တော်ခက်တယ်တကယ် finding it ဆိုတဲ့အခါကျတော့အာတွေ့တယ်ဒီမှာကျတော့တွေ့တယ်လို့ပြန်ညာမလို့ right ဟုတ်ဟုတ်ထင်တာလေဒါဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်တော်တော်ခက်တယ်တော်တော်ခက်တာကိုတွေ့ရတယ်လို့ပြောရင်လည်းမဆိုးပါဘူးတော်ခက်တယ်လို့ထင်တယ်ဆိုလည်းရအောင်နော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ် It's the first time I've ever had to write such a long essay so I'm a bit nervous about it so အမအဲ့လိုမျိုးအတွေ့အကြုံသိမရှိဘူးတကယ်စိတ်လှုပ်ရှားနေပါ nervous excited ဆိုတာစိတ်လှုပ်ရှားပဲ right ဒါပေမဲ့ပျော့ပဲပဲကမသိတာ nervous ဆိုတာကြတော့ပြောမယ် ခေါင်းနေကြိုက်ကြောက်တော့တောက်တဲ့ဘက်ကဒါစိတ်လှုပ်ရှားတာစိတ်လှုပ်ရှားတယ်မြန်မာလိုတူတူ excited ဆိုတာပျော့ရွစိတ်လှုပ်ရှားဟုတ် nervous ဆိုတာကြောက်ရစိစိတ်လှုပ်တိတ်ချောက်တာရေရင်ခရောက်ရက်ဟုတ်ကြောက်တာကျွန်တော်လည်းမသိဘူးပေးမန့်တဲ့ notorious ဆိုပြီးဘောနော်မြန်မာလိုじゃတမျိုးတယ်ဟုတ် Yes it's the longest essay I have ever had to write that's right ဒါလည်းငါတွေ့တာအဲ့တော့ကတွေ့တာလည်းဟုတ်ပထမဆုံးရှိရမယ်အရှိဆုံးအရှိဆုံး essay looks like a 3,000-word essay oh I find all the reading so difficult yeah pass ရတယ်အကုန်လုံးဟာတာကိတယ်ဟုတ် yeah I read 5 books last week ပြီးရပါကသူစာအုပ်ငါးအုပ်ငါးအုပ်ဖတ်တယ် academic reading ငါးအုပ်ဆိုတာနေရဟုတ်And they all said different things. Sao nga au phat da. Nga au ga nga myo pyo de. Ka tro dab jet ni sa tu. Okay, let's do the second part. Di ha le ya le, tu part 1 part 2 so yo na khu pi ya. I find the best approach is to read only the sections that you need in order to answer the question. You don't usually have to read the whole book. I've collected plenty of information for the assignment that way. Oh, that's good advice. I've been trying to read the whole of each book, and the more I read, the more confused I get. I probably wasted a lot of time last week. Oh, I'll tell you what other things I found really helpful. When I was in the library last week, I read those leaflets called How to Get the Best Out of the Library and How to Write Assignments. They really helped. Have you read them? No, I haven't even seen them. I'll have to get hold of a copy. They sound very useful. I really need some direction. I find I'm so tired at the moment. I've read 6 articles this week, but I can barely remember what they said. In fact, I've been feeling tired since I started this course. I know what you mean. I felt like that as well at the start, until one of my tutors told me it was far more important to get enough rest than to stay up late studying. I've gone to bed early every night since then, and I managed to concentrate for longer during the day. So in the end, I do actually get more done. I went to bed at 10:30 last night, and I feel great. Huh. Well, I've just got up and I'm already tired. I must try going to bed earlier, at least till I've done this assignment. Yeah, it should help. Okay. So,
kuna ba byo be byo be thi ya da le they said different things so sa au nga au khat da nga au ga nga myu byo ni le swe da ba right so su ga ba byan byo le I find the best approach is to read only the sections that you need in order to answer questions. So, approach, approach, I find so is to read it. It's about only the sections that you need. In order to answer the questions, or the me going through assignment, she am me go GBO. You don't usually have to read the whole books, right? I have collected plenty of information for the assignment that way, sir. That way is about your army. I've been trying to read the whole of each book. And the more I read, I get. it's been done that right. So sounds so familiar. I probably wasted a lot of time last week. Probably wasted a lot of time last week. I'll tell you what other things I found really helpful. I found really helpful. So, That's the word. A lobe shit de hari. Yeah. Adre lobe shit de hari.
တခြားဟာလည်းရှိသေးတယ်ငါပြောပြအဲဟုတ်တယ် no ဒီနေရာမှာဒီနေရာအကူအညီရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထောက်ထောက်ကြီးဖြစ်နေ right ဟုတ်တယ်ဟုတ်မှားတယ်လို့ပြောထောက်ထောက်ကြီးဖြစ်နေ right အဲ့တော့တကယ်မြန်မာဒီမြန်မာဟန်နဲ့ဘာသာပြန်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကဝင်လာတယ်အဲ့လိုဖြစ်တတ်ဟာတယ်အဲ့လိုဖြစ်တာတော့ဝင်လာရမျိုးပါဒီရတာဝေးပေါ်တော့တကယ်လို့ what is that thesaurus လေ thesaurus ရဲ့ thesaurus တို့ synonym တို့မှာ helpful တော့ help ရဲ့အတိအကျတန်းတိုင်းလို့ရှိရင်အဲ့ဒါမျိုးတွေပါထွက်လာဟုတ်ဟုတ်ဆရာမတစ်ခါလေးပါလာပြန်လို့ရှိရင်လို့ထောက်နေလို့ရှိရင်အဲ့ thesaurus.com synonym အဲ့လိုသွားလိုက်တယ်တော်ပြီလို့လှည့်ပြီးရလေလို့ဟဲ့လှည့်ပြီးပြောလို့ရတဲ့ဟာလေးတွေရှာချင်းဒိဗ္ဗပြောလိုက်လို့ရှိရင်ရှင်းရှင်းလေးပဲကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ရှင်းရှင်းဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးအဲ့ help ဆိုတဲ့နေရာကြီးမှာ stuck ဖြစ်နေလို့ရှိရင်လေဟုတ်ကဲ့ That's very good. Okay. When I was in the library last week, so library မှာပြီးရဲ့ပတ်ငါရောက်တော့မှ I read past tense, right? R-E-A-D ဆိုပေမဲ့ဒီကောင်ကpast tense in a fact because though I was in the library lo pyo da o I read those leaflets called leaflets that on the nine pamphlet le ba la kan sa dang le la kan sa dang le tu phat mi he de library ma thon san nine what is that da chao wa library so le ka ja lo chao da le twae assignment lo pho twae lo myo aku ni de sa lo da dang le dia le lo myo tha le shi ye library maဟုတ်ကဲ့သူဖတ်တဲ့ leaflet ကဘာခေါ်လဲဆိုတော့ how to get the best out of the library ဟုတ်ပါ Library Library ဆိုင်ကြတာလို့ပါလာပြန်မယ် how to get the best out of the library ဆိုတော့စာကြည့်ရဘလို့အကောင်းဆုံးအသုံးချမလဲအဲ့လိုပြောမှာစာကြည့်တိုက်ကိုအကောင်းဆုံးအသုံးချနေစာကြည့်တိုက်ကဟုတ်အဲဆိုင်ကိုအကောင်းဆုံးတုံးချနေဆိုတော့အဲလက်ကန်းစာတော်မျိုးဖတ်ကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့လက်ကန်းစာတော်လေးလေးနဲ့နောက်လက်ကန်းစာတော်ထပ်ပါလဲ how to write assignment assignment ကိုရရမယ်ဆိုလက်ကန်းစာအဲလက်ကန်းစာတော်လေးနှစ်ခုကိုဖတ်ကြည့်လိုက်တာဟာတဲ့ဟုတ် library မှာပေါ့နော်သူကလက်ကန်းစာတော်လေးဖတ်ကြည့်လိုက်တယ် they are really they really ဟုတ်ဟာတကယ်လောက်ဟိုဟာအကူညီရခဲ့very good to get down with it ဒီအပေါ်မှာအလုပ်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာဟုတ်ဝင်တယ် right ဒီအောက်မှာအသုံးဝင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာအဓိပ္ပာယ်ရှိတယ် right look at the verb only help there right I'm get အနေထားပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဘယ်လိုမြင်ပါလို့အဓိပ္ပာယ်ရှိနေဟာနည်းအဲ့လိုမျိုးတွေ့ပြီးတော့တောင်းပါတော့အသေးမှတ်ထားနေပါလားပြန်လို့ရှိရင်ဟုတ်အဲ့လေ context this is called context okay. right oh, context မှာမူတည်ပြီးတော့အနေထားမှာမူတည်ပြီးတော့လိုအပ်တယ်လို့ပြောင်းပြီးတော့ very good have you read them so ဘယ်ဖတ်ပြီးလားဟုတ်ပြီလားကာလာဘာပြန်ပြောဘာပြန်ပြောလဲ no I haven't seen them သူမြင်ဘူး face blind isn't he yeah အခုလည်းအောင်လုံးဖတ်ဒါကလည်းရှိရတယ်ဒါမှမြင်ဘူးတဲ့မြင်ဘူးတဲ့ဟုတ် pretty much like me ဆရာမလည်းလို့တခုခုတခုခုစိတ်ဝင်စားနေလို့ကျွန်တော်ပြရဟာတော့မြင်တော့ it's not a good habit ငါမြင်တော့မမြင်ဘူးဘယ် oh my god ငါမတွေ့လိုက်ဘူးငါမတွေ့ဘူးလို့ပြောတာဟုတ် I'll have to get hold of a copy ဆိုတော့ I have to get a copy copy group ပေးမယ်လို့ Think. I will have to get hold of a copy. So again, think in context. No, I haven't seen them. Sura, them sura ba le. I will have to get hold of a copy. Sura. I saw a copy. Copy That's him. Hello. That's him. Hang on. Dimas, I really like that Harry Potter and the Philosopher's Stone. Look, Tia got your like that thing again. Oh, I want a copy as well, solution. I don't know. ဒီနိုင်ငံမှာ
ောက်အောင်ကိုကော်ပီကူးခြင်းသည် copyright law ကိုချိုးဖောက်ခြင်းအဲ့ဒါအရေးယူလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ် I want a copy လို့ပြောခြင်းသည်ငါလည်းတအုပ်ဝယ်အောင်မယ်လို့ပြောတာဟုတ်တော်တော်သားယူမယ်ပြောဟုတ် okay oh I come from that world I don't blame you at all because ဒီမှာဒီမှာလည်းစောက်တူရလို့လို့ရှင်လို့ရှင် copy တောက်လို့ရတယ် right no problem at all ဆရာမဘန်ကောက်ပါတော့မြန်မာပြည်မှာမပြောဘူးเนาะဆရာမဘန်ကောက်ပါတော့ချူလလွန်ကို University ပါတော့ဟုတ် Library ကနေစာအုပ်ငားပြီးတော့အဲ့မှာ copy ရဆိုင်ရှိရဲ့ Xerox လို့ခေါ်တယ်အဲ့ Xerox မှာတားချထားလိုက်လို့ရှင်အဲ့စာအုပ်တအုပ်လုံးကို copy လုပ်ပေးပြီးတော့စာအုပ်ပါချုပ်ပေးတာ Okay ဒေါ်လာ100လောက်တန်တဲ့စာအုပ်ကိုဘတ်100လောက်နဲ့ရတယ်ဟုတ် But it is totally wrong Oh you're not supposed to do thatBecause yeah, copyright lawyer and I yeah you do yeah. I'm not doing that. And I get to of a copy လို့ပြောလိုက်လို့ရှင်အဲစာအုပ်တအုပ်ဝယ်မယ်လို့ပြောတာ။ဥပမာဒီမှာကြည့်ဒီကောင်က तू ပြောနေတာ leaflet တွေဆောင်ပြောနေတာ right? ဟုတ်တယ်ဟုတ်။အဲ leaflet တွေဆိုလက်ကမ်းစာဆောင်လေးလက်ကမ်းစာဆောင်လေးဆိုတာ library မှာစင်လေးနဲ့အဲ့လက်ကမ်းစာဆောင်လေးတန်းစီပြီးတော့ထားထားတယ်။ At least 10 copy လောက်တင်ထားပေးတယ်။ပုံသွားလို့ရှင်ထပ်ဖြည့်တယ်။I will have to get hold of a copy ဆိုတာငါ library ရောက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီကိုသွားပြီးတော့အဲ့ဒီက pamphlet လေးတခုယူလိုက်အောင်မယ်လို့ပြောတာဟုတ်ဟုတ် What is နိုင်ငံသားသွားပြီးတော့စာတင်မဲ့လူများသတိထားပါနိုင်ငံသားမှာအဲ့လိုမျိုး copy ကူးလို့မရတော့ပါဘူးစာအုပ်ကိုစာအုပ်ဆိုစာအုပ်ဝယ်ရတယ်ဆရာမတို့ what is that university တွေမှာတချို့လူတွေအကုန်လုံးကလည်းမတတ်နိုင်တာပါဘယ်ကြောင့်သားမှာသောက်တဲ့အကုန်လုံးကိုပြဌာန်းစာအုပ်တွေအကုန်လုံးမဝယ်နိုင်ဘူးဒီမှာလည်းမဝယ်နိုင်ဘူးအဲ့တော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီမှာ lecturer တွေက lecturer ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်အကျောင်းအနေနဲ့ဝယ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကျောင်းအနေနဲ့ဝယ်ရင်ဈေးပိုကြီးတယ်အကျောင်းအနေနဲ့ဝယ်လို့ရတယ်ဆရာမတွေကအကျောင်းအနေနဲ့ဝယ်လိုက်တော့ဝယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီစာအုပ်ရဲ့ 10% copy လုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့် तू ကပြောတယ်မလားဒီမှာလေဟုတ်တို့ထက်လိုက်ပြောတော့ဟုတ်လားအင်းတူကဒီမှာပြောရလေတူက6အုပ်လုံးဖတ်ဆရာမလို့မေးထားတာ ਨੇ သက်ဆိုင် ਨੇ စ chapter လေးတွေပဲဖတ်လို့ပြောရမလားအဲ့တော့ဒီကဆရာမတွေကဘာလုပ်လဲဆိုအဲ့လိုမျိုးသက်ဆိုင် ਨੇ chapter လေးတွေကစာအုပ်ရဲ့ 10% လောက်တောက်တောင်မရှိပါဘူးဆိုတော့စာအုပ်ကစာမျက်နှာ200ဆိုလို့ချင်းအဲ့ chapter တစ်ခုက10ရွက်လောက်ပဲ10မျက်နှာလောက်ပဲရှိမယ် right အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေ photocopy ကူးပြီးတော့PDF file ပြောင်းပြီးတော့ကျောင်းသားတွေကိုပေးတယ် electronic copy ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်လီကအဲ့ဒါကြောင့်လီကဆိုတော့ဆရာမလည်း lecturer လည်းဖြစ်မယ်အိစာအုပ်ကလည်းဝယ်ထားတာကျောင်းပိုင်ဆိုလို့ရှင်လို့လုပ်ပိုင်ခွင့်ရှိ Okay that's another way to help the students who can't afford a book or an article ဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်တခုနောက်ပိုင်းက electronic article တွေများတယ်လေအဲ့တော့ library အဲ့ကျောင်းမှာ enroll လုပ်ထားလိုက်လို့ရှင် library member ဖြစ်လို့ရှင် electronic article တွေကိုသူကအဲ့လို website တွေရှိတယ် website မဟုတ်ဘူးဘာလို့ပြောမလဲ article တွေ store လုပ်ထားတဲ့ database တွေပေါ့ it's like science director ဘာလို့လို့မျိုးအဲ့လိုမျိုး what is that esco တို့ဘာလို့ရှိတယ် appsco တို့ဘာလို့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေမှာ depending on the subject ပေါ့ကွာအဲ့လိုနေရာတွေမှာသွားပြီးတော့ကျောင်းသားတွေက download လုပ်လို့ရတယ် okay that's the side track thingWe go back to what we're doing now. Okay, so aro tu a di lakkan sa chang le le ma myin mu de a ri kha ja ro library ya lo shi yin tu le de khu yu lai au me di lakkan sa chang le ta phat chi lai au me yu bi yo phat chi lai au me jo lai ta ba no. They sound very useful so no. Da da ya pyan lo ya useful tong tu tor tor tong win ne tor tor tong win mon me lo jo lai ta right. I really need some directions so no.ငါအလိုက်ရှင်တချို့လိုအပ်တယ်လမ်းညွှန်ချက်အချို့လိုအပ်တယ်ဟွန်း very good လမ်းညွှန်ချက်ဘာအတွက်လမ်းညွှန်ချက်ဒီခုနကတော့ဒီစာအုပ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုဘလို့ဟိုဟာဟိုဟာလောက်ရမလဲဆိုကြယူရမလဲဆို assignment ဟိုဒီမှာ how to write assignment လေassignment ကိုဘလို့ရေးရမလဲဆိုပြီးရစာအုပ်တွေကိုဘလို့ငားရမလဲဆိုတော့အဓိကတော့ how to write assignment နဲ့ပို့ပြီးတော့တက်ဆိုင်မှာပေါ့ right ဒီကောင်က assignment ရေးရအောင်ပြောနေတာဆိုတော့ assignment ရေးဖို့အတွက် လမ်းညွှန်ချက်လမ်းညွှန်ချက်ကြားချက်ဒီလိုမျိုးအကူအညီလိုတယ်ပေါ့ဟို
right direction သွားဖို့အတွက်လမ်းမှန်နှီးမှန်လမ်းမှန်နဲ့ရေးဖို့အတွက်အကူအညီကြောင့်လို့နီလန်းလိုတဲ့ကြောင့်လို့ငါအားလေးသဖက်ကြည့်လိုက်အောင်မေတဲ့နင်ပြောတဲ့ဟာလေးတွေကကောင်းမဲ့ပုံတွေပဲ I find I'm so tired at the moment ဆိုတော့အာလောလောဆယ်အရင်မင်းပြန်မှန်းနေတယ်လောလောဆယ်အားပြန်မှန်းနေတယ် I have read 6 articles this week ဆိုဒီပတ်မာနားယူရမယ်ပေါ့6ခုဖတ်6ဟောခေါင်းစဉ်6ခုဖတ်ခေါင်းစဉ်6ခုဖတ်ပြီးသွားဒီ article ခေါင်းစဉ်6ခုဒီအပတ်မှာငါဖတ်ပြီးဆောင်းပါပေါ့ဆောင်းပါနာမို့ article ဆိုတာလေးတွေကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ article ဆိုတာစာအုပ်မဟုတ်စာအုပ်ဆိုတာအကြောင်းအရာတစ်ခုအကြောင်းအများကြီးရေးတာစာအုပ်က at least ကတူတူ depending on what ကတူတူလို့လည်းပြောလို့မရဘူး depending on the subject ဘယ်စာအုပ်ဖတ်လဲမှမသိရထူပါရရှိရပါအဲစာအုပ်ကပို့ပြီးတော့ကျယ်ပြန့်တာပေါ့ article ဆိုတာကတော့ငါမျက်နှာကနေစာမျက်နှာဒါမှမဟုတ်ခါလေးမျက်နှာ20လောက်ရှိတဲ့ဒီ research article လေးပေါ့ research တကူအကြောင်းအချင်းချုပ်လေးတွေရေးထားတဲ့တဲ့စာဘယ်လိုပြောမလဲ article မြန်မာလိုဘယ်လိုပြောမလဲအာဘာလို့ဆောင်းပါလို့ AA something like that ပေါ့အဲ့လိုမျိုးလေးတွေတခြားခုတောင်ဖတ်ဖို့ဖတ်ဒီဘက်ဖတ်ဖြစ်တယ် but I can barely remember ဆိုတော့ barely ဟာတတိယနိုင်ဘဲဆိုပါလည်းနေ barely remember bare necessity ဆိုတာဘာဖြစ်လား bare necessity ဟို what is that အလူလေအာဝဝညာဆိုရဟာအာ general books I mean bare necessities and mother's nature's recipes တို့ bear bare နဲ့ bear bare နဲ့စလုံးပြောင်းပြီးတော့အတန်ဖယ်ပြီးတော့အဲ့တခြင်းညာဆိုတာဟုတ်ပါကဲဘယ်ဘယ်ဆိုတာ BER ဘယ်ဆိုတာကဟုတ်ဝင် BER ဘယ်ဆိုတာဒါ very little very small little down the nail ဟုတ်နည်းနည်းဟုတ် I barely remember what they said ဆိုတော့သူ article ချက်သူကဘာပြောခဲ့လဲဆိုတာနည်းနည်းတော့မှတ်မိဒါဒါမဲ့ဆိုလို့ရင်းဟုတ်မှတ်မိရဟုတ်ဆိုလို့ရင် barely remember ဆိုတော့ remember ဆိုမှတ်မိရ right barely remember ဆိုတော့နည်းနည်းမှတ်မိနိုင်မှတ်မိတယ်ဆိုရင်တော့လေးပဲမှတ်မိဆိုတော့ဟုတ်ပါဘူးသူကတအားပင်ပန်းနေတဲ့ခါကျလူတယောက်ကပင်ပန်းနေလို့ရှိရင် right လူတယောက်ကပင်ပန်းနေလို့ရှိရင်သူ memory တွေအုံနောက်ကတိတ်လုံးမလုပ်တော့ဘူးလေဟုတ်အဲ့ခါကျတော့ तू က6ခုကြီးဖတ်ပေမဲ့လေဖတ်လို့နည်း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 ဆိုတော့မှတ်မိရလေးကနည်းနည်းလေးပဲ right In fact, I've been feeling tired since I started this course. တကယ်တော့ငါအရင်နေ့ဟိုကပင်မနဲ့လူခံစားခဲ့ခံစားရဘယ်တဲ့ရလဲဒီတော့ဆိုတော့ငါအဲ့ course တီကိုစပတ်ကြရ This course ဟုတ်ဆိုပါလဲ course ဟုတ်ဆိုတော့အဲ့စောက်တင်တယ်ဟုတ်တင်တယ်အဲ့တင်နေဦးစကြရစတက်ကြရကော့စ်ဟာဟိုမြန်မာလိုလည်းပြန်လိုက်ရင်တော့တင်နေပဲပေါ့နော်ဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်ဒါမို့လဲဟုတ်ဒါပေမဲ့ program တစ်ခုဥပမာ master's degree ဆိုတော့ master's degree တစ်ခုကို enroll လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာမှာ credit က200ရမယ်ဆိုတော့ဟုတ်ဟုတ် credit က300ရမယ်ဆိုတော့ credit 300မှာအဲ့ credit 300ကိုဘယ်လိုရမလဲဆိုတော့ normally က course တစ်ခုမှာအတန်းလို့ပဲပါလာပြန်လို့ပို့ပြီးတော့တင်တော်လိမ့်မယ်အတန်းတစ်ခုမှာဟုတ် credit 30ပေးတယ်ဟုတ် one semester ဆို6လ6လ one semester course မှာတစ်ခါတချို့ course တွေကလည်း1 year ရှိရပါတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ course တစ်ခုမှာ credit က330ရှိတယ်အဲ့တော့ master's degree အတွက် credit 300လို့လို့ရှိရင်အဲ့ course က30ခုယူရယ် right 30 credit course 30ခုယူမှာ master's degree တခုရတယ်ဟုတ်ပါ okay အဲ့တော့ဒီကောင်ကဒီ course က something like that a dambo over what is that
geology သမားဆို geology နဲ့အော်မဟန်ကွန် geology ရ geology နဲ့ပဲဆိုပါတော့ geology ဆိုလို့ရှိရင်ဟာဟို what is that topography တသက်ရှိမယ်ဗျာ crystallography ရှိမယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့ geology နဲ့ဆိုလို့ရှိရင် crystal အကြောင်းတော့ပါရှိတယ်နောက်တစ်ခါမြေပုံတွေအကြောင်းတော့ရှိရယ် free geology ဆို one course တိုင်းအဲ့လိုမျိုး course one အ subject တန်းပေတါ့ခုဟုတ်ဒီတန်းဒတီခုအဟုတတ်န်းတန်းပေါ့အဲ့ဟတုော့တ်ဒကီဲအကြောင်းကိုစတက်ကလေးကဟုတ်ဒီ assignment ကဒီ assignment သူခုလုပ်နေရတဲ့ assignment ကဒီ course ရဲ့ one of the assessment right အဲ့ဒီဟုတ်attempt ဟာအဲ့ဒီ attempt တက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် assignment က at least at least 4ခုလောက်ရှိတယ်အချင်းချင်းဟို group အနေနဲ့လုပ်ရတာကိုယ့်ကိုယ် single လုပ်ရတာ practical လုပ်ရတာ essay ရအောင်လို့အစုံပဲ depending on what course you are taking what degree you are taking ပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့ဒီ course ကိုစကြတယ်ကဒီ course တစ်ခုက at least ညီမခုနပြောတဲ့ one semester ဆို6လ1 year ဆိုလို့ရှိရင်တစ်နှစ်ဟုအတ်ဲ့ဒီကစပြီးတော့ဒီကျောင်းစတက်ကြတယ်ဆိုပါတော့ဒီ attend စယူကြတယ်อ่ะတဲ့သူကပင်မနေလို့ခံစားနေရတာ right I've been feeling tired ကြည့်ရ first year ကလေးတွေတက်ကြစတက်ပြီးတော့ရှာမလိုက်နိုင်တဲ့ဟုတ်ပုံလေးဖြစ်နေတာ right ဟုတ်အဲ့ဒါစူးရပါပြောလဲ I know what you mean ဆိုတော့ဘင်းပါဆိုရဆိုတာငါသိပါแต่ว่าแหละไม่ขันษาได้อ่ะบอกอ๋อฮะ I felt like that as well สรอขันษาขันษาเนี่ยอ๋อเลย like ปฐมเก็ขันษาอ่ะนะat ขันษาแกstart อ่ะแนล้ะวกันอย่าสักเลยอ่ะงาเลยสักตรงอ่ะเนาะซาตรงอ่ะเนาะ Hello ขันษา I felt like that as well at the start สรอအစားတော့ကတော့ငါလည်းလိုပဲခံစားရပါတယ်တဲ့ until တဲ့ ठी လဲ one of my tutors told me so သူရဲ့ tutor ဆိုတော့ yeah tutor ဒီမှာ what is it lecturer တက်တက် tutor တက်တက် lecturer ဝင်လာမယ် lecture ပေးပါမယ်ဒါဖတ်ဒါဖတ်ဒီ assignment ဒီလိုလုပ်မယ်ပြေးပြေးပြီးသွားတယ် tutor ကြားတဲ့ခါကျတော့ like tutoring အနီးကပေါ့တယောက်ချင်းပေါ့နော် one on one tutor များသောအားဖြင့်အဲ့ tutor service ရ library မှာရှိတတ်တယ် tutor လိုချင်လို့ရှိရင် tutor ကျွန်မ tutor လိုချင်လို့ပါဆိုရှောက်လို့ရှိရင်အဲ့ tutor group လေးလို့ what is that group လေးသေးသေးလေးနဲ့လူနည်းနည်းပေါ့မှာအတန်းတန်းမှာလူကြီးယောက်30 50ရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ tutor group မှာတော့55ယောက်ပေါ့ something like that အဲ့ခါကျ one on one support ရပါနော်အဲ့ဒီက tutor ဘာပြောလဲဆိုတော့တဲ့ told me it was far more important to get enough rest. ဆိုတော့ far more important ဆိုတော့ far more important ဟာအရေးကြီး more important အရေးကြီး far ဒီပို့အရေးကြီးရယ်အမအားရေးကြီးကြပီို့အရေးကြီးရယ် right ။ညာယူအရေးအကြီားကြီးပို့အရေးကြီးရယ်ဟာအများကြီးပို့အရေးကြီးရယ် to get း။ဒီ enough ဖက်နာ rest တုံလောက်ဖို့ stay up late enough rest enough တလုံးနဲ့ဘာသာမပြောနဲ့ enough rest rest ဒီလတစ်ခုံုတွေ့းတဲ့ enough rest ကဘာသာပြောမလဲ enough rest ကိုဘယ်လိုဘာသာပြောမလဲว่าอนาอยู่ปุ๊บลงเล่า enough ต่อ rest ลงๆแล้วอนาอยู่เราปี้ๆบ่อปี้กว่าอนาอยวู่ว่าอนาอยู่ลงๆแล้วปี้ๆว่าว่าอนาอยู่กางๆอนาอยู่บ่กางๆอเนอาอยู่บ่แกกางๆบ่ครับบ่อนากว่าางท่ๆออนาอยู่บ่ฮอะเมียเยจีเด้เด then บาแท้ปู่เยจีแล้วสังเกต then stay at stay late stay up late study to ก็stay คื up late study เนี่ยบาดาเปียบลูบาดาดูถ่ายยาปอกว่า to stay up now late แท้ study stay ว่าซะโอเต็งตัว stay มา late น้าด้าซ study าเลล่าปุ้อยันยายเลลานายโบด้วย hang on late study let me do that way let me do it that way ညเดียstay studying father study studying No, that's hard to read. Come on.
Sorry, I'm fussing about the color. Are you? There. Good. That's the that's the zalai. Okay, zalai. Didan bale. Didan bala is a bale. You are more. More than the bale. Yeah, more than bala is a compelo doi, naku, right? So bale bale compelo dale, the gal, a young maybe. Oh, green it. Oh, yes, green and yellow nail, compelonia, right? Green, white, blue, white, yam, eh? You lock out now, you vote to stay up late studying, sir. Stay up late studying, okay? Stay up late, go by that, stay up late, about it. Thank you, good as in. Now, Jada, maybe you're part of that studying, sir. Now, chat. What is that? Yeah, be your side. Amen. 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 ကောင်းကောင်းနားယူဖို့ကအများကြီးပိုရေးကြည့်တယ်လို့သူရဲ့ကျူတာသူ့ကိုပြောပြီးကြတယ်အားတဲ့သူကခုနလိုမျိုးဟုတ်မပင်ပင်ပင်ပန်းပန်းနေတယ်ခံစားတော့ခံစားအဲ့ဒါသူကဒီကောင်လေးကခါလာပင်ပန်းနေရလို့ပြောရယ် I have gone to bed early every night. Since then, And I managed to concentrate for longer during the day. So I managed to So in the end, I do actually get more than. More than, sir. Get more than. Done, sir. Have you done your work solution? Hello, baby. Hello, baby. Get more than, sir. But we are beyond low line. I went to bed at 10:30 last night. So do up. And I feel great, so. I feel great, so I simply. Well, I've just got up. I've just got up. And I'm really tired. Tired, huh? I'm feeling money, don't I?
I must try and go to bed earlier. Hale, so that a young man. A young woman will do that, Jimmy. At least till I have done the assignment. Daddy. They don't know, right? Till I have done the assignment, so the assignment. The assignment. I mean, the assignment be a tiro, too. Oh. Yes, so we do that, Jimmy. The county was a yes, so I'm winning. Oh. But she is wearing the car. Yeah, it's your health, you know. Oh. Daku. Cool. Okay. Do you want to listen one more time or are you ready to answer the question? One more time. Okay, let's listen one more time. Where are you? Recording 3. Hi, Carl. Have you written your assignment yet? Hi, Sue. No, I haven't. But I've been trying to get some ideas together. What sorts of things have you been doing? Well, I've worked really hard for the last 2 weeks, and I've nearly finished all the books on the reading list. I've made quite a lot of notes, but they're not very structured. What about you? I did the reading a few weeks ago, and I made notes on the most important things. I've written a rough plan this morning, and I was going to make a start on writing the assignment today, but I've decided I need to read the most important parts of the books again before I do that. I'm actually finding it quite hard. It's the first time I've ever had to write such a long essay, so I'm a bit nervous about it. Yes, it's the longest essay I've ever had to write as well. I find all the reading so difficult. I read 5 books last week, and they all said different things. I find the best approach is to read only the sections that you need in order to answer the question. You don't usually have to read the whole book. I've collected plenty of information for the assignment that way. Oh, that's good advice. I've been trying to read the whole of each book, and the more I read, the more confused I get. I probably wasted a lot of time last week. Oh, I'll tell you what other things I've found really helpful. When I was in the library last week, I read those leaflets called How to Get the Best Out of the Library and How to Write Assignments. They really helped. Have you read them? No, I haven't even seen them. I'll have to get hold of a copy. They sound very useful. I really need some direction. I find I'm so tired at the moment. I've read 6 articles this week, but I can barely remember what they said. In fact, I've been feeling tired since I started this course. I know what you mean. I felt like that as well at the start, until one of my tutors told me it was far more important to get enough rest than to stay up late studying. I've gone to bed early every night since then, and I managed to concentrate for longer during the day. So in the end, I do actually get more done. I went to bed at 10:30 last night, and I feel great. Well, I've just got up, and I'm already tired. I must try going to bed earlier, at least till I've done this assignment. Yeah, it should help. Oh, okay, let's go to the questions. Okay, so Eddie W. buying lonely. Notes in Tomala, in Lone Jimala, research in Lomla, plan in Lomla, we read book dialogue. That will be as well. I'm in a book list in Yumla. Main notes, main notes, and then
knows Miss No. Maggie. สาวเสียงอยู่ไหมถ้าแม่โน้ตเสียไหมพี่ได้ขาจาร้องใช่ใช่เลยนะวิเศษเราไหมพี่ว่าขาจาร้อง make a plan แปลนเราไหมแปลนพี่ได้ขาจาร้อง start to write รีรีบุ๊กส์ก็เป็นอะไรทำมาสไนลี่ด์กว็ิดีโอมาอะไรที่ทำมา start to write มาตั้งยินทามาฮะ start to write บีบีส่วแนลใหญ่เปลี่ยนวิสาฮกะันฮะแล้วอย่าปฐมาต้อง get a book list พี่ได้ฮขะาจาร้อง do ดอกระเซ็ตย research ังเราเดินฮะพี่ได้ขาจาร้อง make notes พี่อ๋อ do research ว่าเราสาวพัดาบอกฮะสาวพัดา do research ฮะ yeah make note พี่อ๋อ make note พี่ได้ขาจาร้องแลนด์โหลดพอดีอ่ะแลไม้่วกี่แป๊บแล้วแล้วแล้วเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้เาอาพี่อ๋อมาใช่โอเคเอา That's one question. Second question. The first part of the conversation not online but I'll be a subiorarya body later. So write letter A to F in the correct order in the boxes 1 to 5 in the flow chart. So kuna daimabe body agent of the laser. So namatika valole. มาดีกันสาวชายไหมไม่ใช่หรอกมาดีกันที่สี่เดียวทไีอ่้ได้ดูสาวเพชรเห็นอะไรตอนนี้ใช่แล้วก็ยังไงอ่ะพูดเลยได้ไหมไปก่อนไปดูอีกไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วว่าสี่สุดอีกสมสัยาวเเพชรราเรียนกับมาเลียรีเสิร์ชเราเดียไรท์ปีเดียกันจ้าเนาะโน้ตซีเดโน้ีตยจะจบเท่าไหร่แล้ปวีจะเดมีายกกัินนจ้าเนาะวันที่แลสามนแล้วเดียไรแทล์นด์เจเอาแล้วเดียปีเดียกันจ้าเรามาตัวสแลาวนเดป์ลี่ยนเจเดียแลนด์เจปีเดียฟกรัีนจ้เซาเรามาภาษาชีเดือนภาษาเมืองจีนเข้าใจเอาตัวถ้าตัวงาเจ็ดตัวปฐมาจะเข้าไปได้ไหมเอาเนี่ยเราจะคืออาจจะคืออาจจะเปิดละพี Listen to the second part of conversation and fill the gaps โอ้ดีกว่าเลยดิสอ๋นอีย์เราในพี่เลยค่ะพี่จิมล่ะอ๋อ second part เลยอ๋อ I find the best approach is to read only the sections that you need in order to answer the question. You don't usually have to read the whole book. I've collected plenty of information for the assignment that way. Oh, that's good advice. I've been trying to read the whole of each book, and the more I read, the more confused I get. I probably wasted a lot of time last week. Oh, I'll tell you what other things I've found really helpful. When I was in the library last week, I read those leaflets called How to Get the Best Out of the Library and How to Write Assignments. They really helped. Have you read them? No, I haven't even seen them. I'll have to get hold of a copy. They sound very useful. I really need some direction. I find I'm so tired at the moment. I've read 6 articles this week, but I can barely remember what they said. In fact, I've been feeling tired since I started this course. I know what you mean. I felt like that as well at the start, until one of my tutors told me it was far more important to get enough rest than to stay up late studying. I'd gone to bed early every night since then, and I managed to concentrate for longer during the day. So in the end, I do actually get more done. I went to bed at 10:30 last night, and I feel great. Well, I've just got up and I'm already tired. I must try going to bed earlier, at least till I've done this assignment. Yeah, it should help. Okay, got it? Oh. It's pretty much like filling the gaps when listening, like listening, or what is it called? Transcript, right?
transcript assessment. Okay, number one, by Ali. Oh, well, qualitative. That's qualitative. Well, only. Oh, I'm see, left qualitative. Gender. I'm qualitative. Apostrophe VE. I collected. That's qualitative. Yeah. Now I do by Ali. I will reach you. I read it. I read. Yeah, the past tense. That may, I'm talking about past tense. Or pronunciation are different, but what I have to do. I read. Okay, number three by Ali. Well, really? I really died. I've been feeling. I've been feeling tired since I started this class. It's kind of like digar or listening. Digar literally listening practice, Bobby. Oh, dear. And Ali, digar not how in the machine. I yala. Oh, okay. Now, if you want to talk about that, my media question is CNN, Mike Holmes, or a reporter, Ozzy. My God, he is the hardest to listen. Like India, Anita Pratap, CNN, Chile, Nahanji, Anita Pratap, so that two Zahabra Shago Lenia, Ekalazane. Oh, not Michael Home, your like Lucian, only teaching on that. Blow out the rocket at having me. After 3 months of listening to him, it's easy for. It's really hard to concentrate, right? It's just practice. Oh, yeah. A job and in a load of it, but English are two dishes, especially listening to dishes. Record load have you already? The change I let the same ball. The Sierra, they be your who are Pim, I'm home. Especially a two to pay IELTS payment solution or British News Day, not how me already. Like. Solution or to the American okay, number four by Ali. I just caught up. Again, I've just caught up, sir. Apostrophe VE Liani. Do Ali panel. ไอ้ขาจ้ะတော့ဒါဘာမှလုပ်ပြီးလို့မရဘူးဟိုဒီဆက်စာကြက်တိုင်းလိုက်မလို့ဒီကတော့နားထောင်လीနားအသားကြောင်နားထောင်အောင်မဟာပဲပေါ့ဟုတ်နားကြည့်အောင်နားထောင်အောင်နားရရအောင်နားထောင်အောင်မဖြစ်ဘူး right that's good present perfect, simple present perfect. Okay, cool. Thank you very much for coming. Thank you, Madana. Thank you, teacher. You're welcome.